Ӕз дӕн чеселттаг, Жабиты Зарбег. 1953 азы ссыдыстӕм Зазыхъӕмӕ Зикъарайы ӕфсӕгыл мӕ фыдыфсымӕр Артъен ӕмӕ мӕ фыдыфсымӕр лӕппу Васаимӕ. Мӕ ӕмсыгӕриддӕр ссыдис хъуыддӕгтӕ ссыди мах хӕдзарвӕндагыл мӕ Цецергомыл, иууылдӕр ын сӕ райдыдтой дзурын. Йӕ фыццаг ныхас уыдис, ӕрмӕстдӕр Чеселгомы иу хъӕу Цъамад, Сардыстыджы куыста, мӕ иу хъӕуӕй ацыдысты дыууиссӕдз адӕймагӕй, мӕ ма дзы фӕстӕмӕ рыздӕхтис 20 ӕнудӕс цъамарди фӕндӕгтыл. Ӕнӕхъӕнӕй Чеселтгомы иу авд хъӕуы уыдысты, уыдонӕй амардис 180 адӕймаджы. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыхджын бирӕ у, нӕ? Ссӕуӕм дарддӕрмӕ. Юромӕ бахӕццӕ стӕм, Зикъарайӕ мӕнӕ фӕлӕ дӕлдӕр Чеселтырдӕм. Мӕ ус ран иу ран саджы фӕтӕны ком хоныс. Мӕ ома сагджын фӕтӕны ком. Сӕгтӕ дзы кӕддӕр бирӕ уыдис, мӕ йӕ номыл сӕ номыл баззади сагджын фӕтӕны ком. Мӕ сисы хаттӕ сты, мӕ куы бафарста, ма сисы хаттӕ сты, уӕд ныфс радзырдта: Мах-иу сӕрд ам кодтам ныхстарон сӕрд. Иры ныхстарон сӕрд чи бирӕтӕ не мбарынц, фӕлӕ-иу чи нысан кӕны, сӕрд сӕ фос дардтой уым. Мӕ фӕстӕмӕ куы рыздӕхтысты Зӕвӕджыхъӕуӕй, уӕд сын ногдӕр хӕдзар баззади, ногдӕр сын хуым баззади, сӕ хуымты сын бӕхтӕ агътой, бӕхтӕ сӕ бахордтой, къартъофтӕй дӕр сывӕллоны скъахтой ӕмӕ сластой, фӕлӕ сын ныхстарон сарт кӕм кодтой, садджы фӕтӕн комы рахизӕны, кӕм ауырран хӕдзӕрттӕ, хӕдзар афтӕ къӕйтӕ дуртӕ хуымӕтӕджы дуртӕй амад уыдис, сӕ сӕр афтӕ къӕйтӕй ӕмӕ сыджыт калд уыдис. Ӕмӕ, дам, нӕ къӕдзымӕг баззадыстӕм ам. Хъӕу фӕрынчын и, мӕ фыдӕн йӕхи фыд дӕр тугсӕн байдыдта, ма мардис. Чи ма раздӕхт, уый дӕр бирӕ аивӕрзти, фӕсалдысты дӕр. Мӕ картофтӕ фыд уыдис Сӕгатырги фӕрсты дыууӕ раны. Мӕ сӕвӕццӕгӕн адон нӕ федтой гуырзы, мӕ сӕ нӕ къӕхтӕ баззадысты. Мӕ дам мит ракъахтам, мит. Мӕ миты бынӕй картофтӕ систой мӕ сӕ хордтой бӕрсӕй. Бӕрсӕй куыд? Ну, виппайды сӕ нӕ фӕлӕ абон дӕр, сом дӕр, иннӕ бон дӕр сӕвӕ бынтондӕр хурмӕ ма баззайон. Ерыс афосӕн тасми бакодтой. Сӕ фӕстӕ Хуссары угӕрдӕнтӕ сӕ хуыдтам Сукъасау, хилалтӕ лӕгъстеттӕ, стӕртӕй лӕгъстӕтӕ теттӕ. Ма изурмит кургъордя Димитровшеди, нӕ? Ма уже скалшаги кӕрдӕг. Ма дам иса халамӕрзӕн тофта курохта, ма иса систа халамӕрзӕн ма ысхостын был кодтой, ма сӕ фос аивӕрзын кодтой хӕумӕй. Хӕумӕй. Вот. Ӕмӕ куы дзырдта, уымӕ гӕсгӕ чи рыздӕхти, уыдонӕй дӕр йӕ ахӕм ӕвзӕр уавӕрты уыдысты маджы, куы зӕгъын, амардис фӕндагыл 118, ӕмӕ ма чи рыздӕхт, уымӕй дӕр амарди тыхджын бирӕ. Дарддӕр ссыдыстӕм Зикъарайы афтӕ фыццагимӕ Зикъара нӕ хуынди, фӕлӕ хуынди Зигара. Фӕлӕ стӕй Зикъара хонын байдыдтой мӕ Зикъарайы тӕлмац кодтой афтӕ Земукъари, уӕллаг дуӕрттӕ. Ма йӕ сӕг ном та уыди Зигара. Зигара. Ахӕм номер ын дала Ираны дӕр вӕлы кӕсӕрох ссыдыстӕм. Мӕ схӕццӕ стӕм афтӕ Зикъарамӕ схизӕны дӕллаг уынгтӕ, уӕллаг уынгтӕ. Мӕ фыдысвӕл лӕппу Васил Чуман йӕ мад уыд Джиотӕй, уӕртӕ гуфтаг уыдис. Уым, ӕвӕццӕгӕн, йӕ мады мады лӕг разамарди мӕсты Кутантомӕ бацыди мӕ мсарди, уым ӕй схъомыл кодтой. Мӕ исызӕдта, дӕ мад райгуырди мӕнӕ ам. Уӕллаг уынгтӕ куы лӕгдысты, уӕд райгуырди. Мӕ мах фӕджихоста, куыд райгуырди, бадам. Ӕмӕ мӕ сылгоймагӕн йарӕн афон ӕрсыди, мӕ нӕм халагъуд сарӕзтой нымӕттӕй, кӕрчытӕ ӕмӕ сывӕллон райгуырди ам. Джиотӕй ленкъай хуыдтам мах. Мӕ уыди бынтон рӕсугъд чызг, йӕ фыдӕсмӕ ракодта. Мӕ Neamıtta men hofta men hofta yufti куыддӕриддӕр арӕзт ивӕрынц ӕзырдта, куыд мӕнӕ дзӕбӕх экскурсовод афтӕ. Еры фӕндаг афтӕ гакъоммӕ къом, сау дӕллагок, дӕллагоктӕн саг зигарай ӕфсагмӕ. Мӕ зырдта, айбар адӕм стыхстысты, уже сырдтой сӕ фӕсте. Мӕ сӕ сырдтой хӕстон фӕсивӕд чи уыдысты, уыдон фӕхӕрдгӕнӕны лӕуды сӕраз дурты аууӕтты мӕ сымбӕйтты мӕ сӕрге фӕстӕмӕ сырдтой, ныццагътой джавгар. Фӕлӕ дӕр уыдон сты тынг хотыхджын. Вот. Масхаттясты ӕфсӕйгӕ хызтысты, нӕ? Зикъара ӕфсӕйгӕ хызтысты. Ма джинатырдӕм авӕрдыг кодтой. Мӕ нырдыг афтӕмӕ галиуырдӕм къома зилай ӕвдисынцӕ. Мӕ галиуырдыгӕй фарс къахсӕфӕн уыдис хъилдуртӕ сагъд. Мӕ фӕрсӕмосы дурты сагъта сысты. Мӕнӕ сы радзырдта. Йӕ тӕккӕ хурхӕтӕн уыди, хурхӕтӕн сымах нӕ зонут. Бурхохы дӕллагхъуырмӕ бахӕццӕ вӕййы хур, уӕд хӕумӕ лӕууы, мӕ уым баззайын байдайы, 3 боны фӕлӕууы. Мӕ уыцы 3 боны лӕуд хоныс хурхӕтӕн, стӕй фӕстӕмӕ раздӕхы, бон чыбыр кӕнын райдайы. Цалынмӕ уӕлӕмӕ цалынмӕ бон даргъ кӕны, куы раздӕха, та бон чыбыр кӕны. Ӕмӕ уыцы хурхӕтӕны рӕстӕджы хӕусы фӕзы баззадысты, скъӕвда сын и джинаты, йӕ цуры та хъӕуы джинат. Уыдон дӕр тынг сӕ истой, фӕлӕ ыскъӕттӕ дӕр уыдысты лыгъдон адӕмӕй. Мӕ уым баззадысты сывӕллӕттӕ бирӕ, мӕ хӕуысырон иу къуырийы мидӕг кӕрдӕг дӕр дам зналди кӕрдӕг. Айбас кӕрдӕг дӕр хордтой, псыра уыди, плитна уыди, шы уыди, ницы алыгътой. Мӕ аскъуыдысты нахъом сывӕллӕттӕм тыхджын бирӕ мӕ зӕрӕдтӕ. Мӕ дуртӕ афтӕ ӕввахс сӕгътӕ нӕ уыдысты. Мӕ мах дис кодтам, хайппӕт афтӕ сӕмӕн уыдысты ӕввахс. Ӕмӕ мӕ та нӕ мардысты фырбирӕ мӕ сӕмӕй, кӕй баныгӕдтой, уый сӕ дыккаг хай къахт ма ӕрсӕва. Мӕнӕ бынат ӕндӕр искӕмӕ баныгӕной. Мӕ уыди афтӕ, йӕ зӕбӕх егъау фӕзгонд уыдис. Мӕ сӕ ныгӕдтой. Вот. Ерын фӕсте баззадысты Тхел. Тхел. Бурхохы тӕккӕ бын Талдоны цур куыддӕр орфтӕ рон уыдысты, мӕ сӕ нӕ базыдтой. Афтӕ ӕрбаввахс сты Гуырзывӕй. Ӕмӕ адӕм ма ӕви сӕ саразыдтой, мӕ хъуамӕ ссӕуой Хъилхохы бынты ссӕуой, Бурхохмӕ Хъилхохы бынты ахсад ахизиккой, мӕ Зикъарайы ӕфсагмӕ ныххизысты. Бурсамдзелийӕн йӕ рагон ном у Бурхох. Мӕ бур нӕу цъӕх-цъӕхид казак, фӕлӕ уыди йӕ ном Бурызы, Бурызы хох. Бурызы хох мӕ Бурыз рагон ирон ӕвзаджы ирайнаг ӕвзаджы нысан кӕны иууыл бӕрзонддӕр хох. Мӕ сӕрдар Йолворс хӕхтӕ чи сты, уыдонӕн сегасӕй дӕр у бӕрзонддӕр. Ауыл ахызтысты мӕ Голов сауыдта мӕ йе фсымӕр разден дӕлӕ Гуырзы ӕрбасӕнс, ме ӕмӕ ӕрмӕстдӕр иунӕмыг. Мӕ хъӕр кӕны Голайы ӕфсымӕрмӕ, иу-дыууӕ нӕмыг мӕм раппар, дыууӕ нӕмыгы. Мӕ йын уый дзуры, дӕлӕ къоппа дыууӕ нӕмыгӕй нӕхъӕн ссад аздӕхсынӕ. Мӕм дыууӕ нӕмыг раппар, дыууӕ нӕмыг нӕ фӕлмӕртӕ нӕмыг раппӕрста, сыппӕрӕм нӕмыг йӕхимӕ, ӕмӕ иу уынгӕг бахизӕн уыдис коммӕ. Мӕ ам сӕ разы рбадти, цъус фалдӕр аууырран, мӕ иугай бӕхтӕ мӕ бахизӕн нӕ уыди. Мӕ йӕм иу ртӕ куы амардта, ӕртӕ бӕхӕй сӕ фехста мӕ ирохоты. Уӕд стӕй иннӕтӕ фӕстӕмӕ алыгъдысты мӕ адӕм аивӕрсысты. Зикъоромӕ дам куы схӕццӕ сты ӕмӕ ортнӕ бандӕрстой. Мӕнӕ хъӕнком иууылдӕр уыдис фӕззӕджы бын, ӕппындӕр дам дзы ницыуал зынди. Тоже дам аивӕрс ссыди, ссыди мӕ дам мах иу Зикъоромӕ дӕр хӕццӕ кодта. Ахӕм сыхсӕ бакодтой. Мӕ фыды хойы лӕг Гӕбӕратӕй Къола уӕлӕ хъӕуиты ссарди. Мӕ йемӕ куы ралыгъдысты, уӕд ацы Къолайы фыд афтӕ: Сай ыздӕн зӕронд лӕг, мӕ мӕнӕй шы гъӕлӕсты, мӕн ныууазут, стӕй гуырзимӕ дзӕбӕх цӕрын. Фӕстӕмӕ рыздӕхтысты йӕ бинонтӕ, йӕ лӕппутӕ, йӕ хиуӕттӕ, мӕ лӕджы агурын сымали, хӕдзар цъыбыртты сыгъд. Уӕлсе хӕдзар куы сыгъдӕг кӕнын куы райдыдтой, уӕд лӕджы сӕры къуыдыртӕ мӕ сытӕ ссардтой, ортӕ баппӕрстой афтӕ, нӕ басыгътой.